Jadi anak tuh harus rumase, Tong. Ya ilah Baba, udah kayak zaman Jepang aja Romusa. Ah, Rumase, tahu diri, tahu diri. Tong, gue kagak mau tahu ya, Tong, eh. Besok pagi tuh gapura harus selesai. Lo kerjain sendiri. Gue mau lo kerjain di gapura ini malam juga. Tapi cara ngerjainnya gimana, Kong? Gue kagak mau tahu caranya. Pokoknya lo kerjain sampai kelar. Awas kalau kagak kelar besok pagi. Gue remes, gue remes, gue remes. Kayak dia nih. Bahaya kalau main dekat bengkel. Udah bengkel ngirin lagi. Itu bengkel gapura. Kalau gapura hancur, gitu kan dimarahin. Tong, lo jangan rewel, Tong. Gua ini lagi latihan buat Agustusan, tahu? Tahu nih. Ikut campur urusan orang aja lo. Udah! Lo kagak tahu apa? Kepala gua nih lagi sakit. Nih, Bos, nggak sengaja, Bos. Nggak sengaja, nggak sengaja. Nih. Tong, ini gara-gara lo nih. Awas lo ya. Aduh. Waduh, kalau berantakan begitu. Aduh, Min. Apa-apaan sih lo, Min? Kerja berantakan begini. Aduh. Ya, mikir-mikir dulu, Mbak. No, bocah main bola sembarangan. Ada bola nyasar. Gara-gara bola? Masa duren? Bocah omelin, jangan saya. Awas ya. Anak-anak. Hei, sinilah semua. Gua mau tanya pada lu semua ya. Siapa yang nendang ini bola? Hah? No, lihat no. Gapura gua pada berantakan. Lihat tuh, si Samin mukanya belepotan cat. Persis kayak badut Ancol. Baba tuh kayak ondel-ondel. Aduh. Lu lagi semua lu. Wah, sungguh terlalu. Kong, bukan kita, Kong, tapi Sintong. Tong. Bener lu yang nendang bola ini? Kagak, Kong. Bukan Tong yang nendang. Orang Mamat yang nendang. Kong, mana ada maling yang mau ngaku. Kalau maling ngaku semua, penjara udah pada penuh. Tuh, lo denger, Tong. Teman-teman lo jadi saksi bahwa lo yang nendang ini bola. Tong, gue nggak mau tahu. Lo harus ganti rugi tuh gopura yang harganya ratusan ribu. Hari ini harus ganti. Awas, kalau lo kagak ganti, tahu sendiri lo. Bubar, bubar. Gendut lo. Ngedek aja. Fatime. Tintong mana sih? Dia tadi gue nggak ngeliat kayaknya. Oh, palingan dia juga masih ngaji di musola tempatnya Ustadz Somad. Kacau dah. Gila. Sintong emang anak soleh ya kayaknya ya. Alhamdulillah, Pak Sabar. Waduh, yang ngeluarin duit habis dah. Makasih ya, Pak Sabar. Nggak apa-apa, biasa. Si Entong kan udah gua anggap anak sendiri, ya. Gua balik duluan ya, Fatime ya. Oh, iya Pak Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dasar buaya darat. Awas lu, Time. Gue bakalan bikin perhitungan sama lu. Gue bakalan bikin lu tunduk di hadapan Bang Salim. Hah, emang gue kagak bisa apa? Masya Allah. Kalau jalan lihat-lihat dong lu. Jangan main tabrak aja. Makanya mata dipakai dong, jangan ngedip doang. Lihat-lihat mata lu. Mata. Rasain lo. Gila. Ya Allah, Entong telah difitnah ya Allah. Tolonglah hambamu yang lemah ini ya Allah. Entong kagak punya duit buat ganti. Entong sedang bingung ya Allah. Berikanlah petunjuk buat Entong. Berilah kekuatan lahir dan batin buat Entong agar Entong bebas dari cobaan ini. Amin. Sampai itu gua juga kagak bakalan dikabulin tuh doa. Oh, iya bos. Ya udah, ayo kita pergi main. Kamu bakalan kabulin. Gua kudu cari akal nih supaya Pak Sabar dibenci sama Pak Time. Tapi bagaimana ya? Oh iya, gue punya akal. Bagaimana kalau Pak Sabar sama Pak Time gue gosipin? Pak Sabar main serong sama Pak Time. Kan akhirnya orang-orang kampung jadi benci tuh sama dia. Kan gue jadi gak ada saingan. Hidup Salim. Pak Time, oh my love Pak Time, oh my love. Gue masih sebarin sama siapa ya? Waduh, kebetulan. Iya, pas banget. My darling Salim. Waduh. Ampun, kita rindu banget sama abang. Kebenaran bang, kita bercumbu di bawah punan bang. Oh, Pok. Begini, Pok. Kagak boleh lihat orang senang. Lagi gue liatin manuk ucul kok. Nah, pacaran baik. Alasan, manuk-manuk. Bilang aja lu mau ngacoin hubungan kita berdua, pan. Takukun. Hah? Kagak, Pok. Ini juga, dia juga kudu tahu, ya. Oh iya, bener-bener. Biar semua orang tahu, Bang. Daripada kita digosipin nih, mendingan kita belak-belakan sama orang. Udah nggak apa-apa, lu di sini aja. Bukan kita. Ini ada gosip yang paling heboh, paling dahsyat. Ngomong apa sih? Hah? Sini, iya, gosip apa? Sini, Pok, gua kasih tahu ya. Ini ada berita rahasia. Tapi kalau bisa, tolong disebarin sama orang-orang kampung. Kucuk, rahasia kudu disebarin. Ya, iya, kayak yang di TV-TV. Biar rahasia juga orang-orang lain pada tahu. Oh iya. Gini, kalau Pak Sabar itu taunya selingkuh ame Patime. Kucuk, yang bener. Orang mungkin, Pak Sabar wong alim. Orang mungkin lah ya doyan karo janda Fatimah. Gua juga nggak percaya. Tar dulu, Pak Sabar juga manusia. Pasti juga punya rasa. Kali aja dibikin hilap. Ya udah Bang. Kalau begitu bagaimana kalau kita panggil Martaman biar diimpus, Bang? Martaman? Wartawan bakal Yune? Iya ento, ya. Ya udah, kalau gitu mendingan lu sebarin deh sekarang ya. Iya, pasti gue sebarin. Ini kesempatan buat gue, Fatime. Janda pengalaman dilawan. Lihat, Bang, semua orang pasti tahu, Bang. Yuk. Ya, kita sebarin ya. Ya, sekarang ya. Ya. Dia nggak tahu akal gue. Jadi lu kagak mau ini. Tong, jadi anak tuh harus rumah Tong. Ya ilah baba, udah kayak zaman Jepang aja Romusa. Rumah tahu diri. Tong, gue kagak mau tahu ya, Tong ya. Besok pagi tuh gapura harus selesai. Lo kerjain sendiri. Gue mau lo kerjain di gapura ini malam juga. Tapi cara ngerjainnya gimana, Kong? Gua kagak mau tahu caranya. Pokoknya lo kerjain sampai kelar. Awas kalau kagak kelar besok pagi. Gua remes kayak dia nih. Ya, bagus lagi. Yuk. Ayo. Rasain lu, Tong, lu. Gak ngerti sih lu. Diomelin dong, mengkokok beluk. Mikir bukan jadi bocah. Lu di mana, kek? Saim, gantian. Aduh, ngerjainnya gimana ya? Gimana caranya benerin gapura-gapura ini? Jadi seperti semula. Aduh. Hei, oh iya, kan katanya Pak Ustadz, Allah berfirman, Ut'uni astajib lakum. Berdoalah, maka akan kukabulkan. Kayak gitu tentang doa dulu ah. Ya Allah, tolong minta tolong sama Allah. Tolong banget ya Allah. Entong kali ini dalam kesusahan besar. Entong disuruh gantiin gapuranya Engkong Nirin. Ya Allah, tolong Entong ya Allah. Entong minta tolong sekali. Ya kabulin ya Allah. Amin. Makasih ya Allah, Engkau telah mengabulkan doaku. Amin.